Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гуккаты Иринӕ ӕмӕ цыбыр цыбырӕй нӕ равдысты. Абон Донецкы у саударӕн бон. Украинӕйы ӕфсӕддонты ракетӕйы срӕмыгъды аххосӕй чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ ӕрымысыдысты Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы студенттӕ. Сергей Меняйло фембӕлд регионы контролон сгарӕн управленийы разамонӕг Дзукойты Аланимӕ кусӕг ӕмбырды ныхас цыд ведомствӕйы архайды ахсджиаг фарстатыл, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Адӕмӕн хуыздӕр уавӕрты регионалон программӕты фӕлгӕты ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цалцӕг кӕнынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Куыд ис рады слӕууӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм бӕлвырддӕр. Сергей Меняйло архайдта Цӕгат Кавказы национ ӕдасдзинады фарстаты фӕдыл ӕмбырды Грознайы. Амыдта Уӕрӕсейы ӕдасдзинады советы секретарь Николай Патрушев. Ныхас цыд экономикон, паддзахадон, стӕй ӕхсӕнадон ӕдасдзинадыл, уымӕй уӕлдай ӕппӕтадӕмон экстремистон ӕмӕ террористон организациты ныхмӕ архайдыл. Ӕмбырды рӕстӕг снысан кодтой инфраструктурӕйы объекттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ хъахъхъӕныны сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕрдзон фыдбылызтӕм ӕмӕ граждайнаг хъахъхъӕнынады системӕмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы минӕвар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъуыддаджы ис райхалинаг фарстатӕ дӕр сӕ иу системӕйы объектты цӕттӕдзинады ныллӕг ӕмвӕзад. Бакусын хъӕуы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг цӕрджыты эвакуацийы мадзӕлттыл дӕр. Уӕрӕсейы бындурон цалцӕджы федералон программӕйы фӕлгӕты сцалцӕг ӕмӕ сифтонг кӕндзысты 7000 скъолайы. Уый тыххӕй ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы Генералон советы секретары хӕдивӕг Александр Сидякин. Кусӕг фембӕлд архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстоны фондз азмӕ сцалцӕг кӕндзысты скъолаты 70%. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Республикӕ та ахуыргӕнӕн уагдӕттӕ сифтонг кӕндзӕн ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Куыстыты ӕппӕт къӕпхӕнтӕ бӕрӕг кӕндзӕн кусӕг къорд йӕ уӕнгтӕ, партийы регионалон хайады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ахуырады министрады специалисттӕ. Цалцӕджы рӕстӕг алы скъолайӕн дӕр дзуапп дӕтдзӕн хицӕн депутат. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕстӕйы цы зын уавӕр сӕвзӕрд, уый хъуамӕ партийы проекты райрӕзтыл ӕвзӕрырдӕм ма сахада. Ӕххӕстгонд хъуамӕ ӕрцӕуой нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Иугонд Уӕрӕсейы съезды ивгъуыд аз июны президент Владимир Путин бабар кодта скъолаты бындурон цалцӕджы программӕйыл бакусын. Нысангонд ӕрцыд фондз азмӕ. Ног объектты арӕзтад ӕмӕ скъолаты бындурон цалцӕг бахастой партийы адӕмон программӕмӕ. Сергей Меняйло фембӕлд регионы контролон сгарӕн управленийы разамонӕг Дзугкойты Аланимӕ. Кусӕг ӕмбырды ныхас цыд ведомствӕйы архайды ахсджиаг фарстатыл. Регионы разамонӕг уӕлдай ӕргом аздӕхта национ проекты райрӕзтӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой, уыдоны хардзмӕ бӕстонӕй кӕсыны хъуыддагмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цыд ацы азы контролон мадзӕлттӕ ӕмӕ республикӕйы цӕстдарӕн ведомствӕтӕ ӕмӕ прокуратурӕйы иумӕйаг архайдыл. Дзанайты Барис Мӕскуыйы фембӕлд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады реформӕйӕн ӕххуысы фонды разамындимӕ. Паддзахадон корпорацийы генералон директоры хӕдивӕг Ольга Сердюкимӕ ныхас кодтой республикӕйы рацаразинаг объекттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныны фарстайыл. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстонӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой дыууӕ проекты фӕдыл. Нысангонд куы рцӕуой, уӕд уый регионы национ исбонады фондӕй райсдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Сӕ фӕрцы рацараздзысты Дзӕуджыхъӕуы хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн ӕмӕ сног кӕндзысты Алагиры хъармгӕнӕн системӕ. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фонд Цӕгат Ирыстонӕн хъӕугӕ ӕххуыс кӕны. Донецкимӕ абон хъыг кӕны ӕгас бӕстӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Дзӕуджыхъӕуы медицинон колледжы студенттӕ дӕр. Фӕсивӕд ралӕууыдысты В дамгъӕйы хуызы, арвмӕ суагътой урс тымбылӕгтӕ. Амӕттӕгты нӕмттӕ ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цыппӕрдӕсӕм мартъийы Донецкы Точка У, зӕгъгӕ, ракетон комплексы ӕхстыты бын фӕмард дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн сывӕллӕттӕ, афтӕмӕй. Беслӕны трагедийы фӕстӕ Ирыстоны зӕххыл арӕх вӕййы ахӕм акцитӕ, ӕмӕ мах дӕр бафӕндыди афтӕ Донбассы цӕрджытӕ знон чи фӕзиани, уыдоныл фӕды ахӕм акци скӕнын. Йӕ цардӕй ахицӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессор, республикӕйы ахуырады сгуыхт кусӕг, педагогон наукӕты кандидат Тедтойты Зинаидӕ. Фӕндзай азӕй фылдӕр фӕкуыста ахуырады къабазы, зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕхи снывонд кодта йӕ уарзон дӕсныйадӕн. Тедтойты Зинаидӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультетӕн. Ныртӕккӕ йӕ рауагъдонтӕ кусынц канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы дӕр. Ӕгӕронӕй уарзта йӕ студентты. Ӕнӕвгъауӕй сын лӕвар кодта канд зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ӕвӕрдта раст фӕндагыл дӕр. Кӕд хъӕддых ӕмӕ домаг ахуыргӕнӕг уыд, уӕддӕр алы студентӕн дӕр уыд ӕцӕг хӕлар. Йӕ зӕрдӕйы хъарм никӕмӕн ӕвгъау кодта. Уӕлдай ныхасаккаг сты йӕ тӕлмацтӕ. Уырыссаг классикты сфӕлдыстад тӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ. Тургеневы райгуырды 200 азы бонмӕ та йын Тедтойты Зинаидӕ бацӕттӕ кодта йӕ уацмысты ӕмбырдгонд ирон ӕвзагыл. Ӕрӕмбырд ма кодта Толстой, Лермонтов, Гоголь, Некрасов, Чехов ӕмӕ ӕндӕр фысджыты уацмысты тӕлмацтӕ дӕр. 2000 фыццӕгӕм азы фӕлтӕрджын педагогӕн саккаг кодтой Ирыстоны намысы майдан. Тедтойты Зинаидӕйы ном ӕнӕмӕнг цӕрдзӕн йӕ студенттӕ ӕмӕ йе мкусджыты зӕрдӕты. Филологон факультеты кусын райдыдта хуымӕтӕджы ахуыргӕнӕгӕй, стӕй ссис хистӕр ахуыргӕнӕг, доцент, кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, факульт, журналистикӕйы факультеты декан ӕмӕ алы ран дӕр йӕхи ӕвдыста хъӕппӕрисджын адӕймагӕй, алы ран дӕр йӕхи ӕвдыста хӕдӕфсарм адӕймагӕй. Студенттӕ уыдысты йӕхи кӕстӕртӕ ӕмӕ-иу сӕ бон куыд уыди, афтӕ куы нӕ ахуыр кодта, иу сӕм хыл дӕр фӕкодта. Фӕлӕ-иу сӕ ӕххуыс куы бахъуыди ӕххуыс, уӕд та-иу ӕппӕты разӕй йӕхӕдӕг уыди ӕххуыс кӕнынмӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй фыццаг бонӕй фӕстаг бонмӕ йӕ цард бабаста ахуырадимӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, цалынмӕ журналистикӕйы факультет уа, уӕдмӕ Зинӕйы ном рох нӕ уыдзӕнис. Бизнесы архайды бардӕттӕг лицензийы бӕстӕйы хицауад иу азмӕ адӕргъвӕтин кодта. Сӕрмагонд бардзырд бафыста премьер Михаил Мишустин. Уымӕй уӕлдай ма сӕ ацы аз нысан кӕндзысты рогдӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй ногдзинад аххӕсдзӕн 120 хуызыл. Се хсӕн хъӕууон хӕдзарад, промышленность, базарад, акцизӕимӕ товартӕ, бастдзинады лӕггӕдтӕ ӕмӕ такси. Хицауады хӕдзары куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕнцондӕрӕй ӕмӕ автоматикон хуызы сног кӕндзысты дыууӕ милуан бардӕттӕг гӕххӕтты. Паддзахад баххуыс кӕндзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазӕн дӕр медицинон кусӕнгӕрзтӕ ӕлхӕнгӕйӕ ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фӕрӕзты бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн иу милуан сомы онг. Раздӕр ахӕм ӕххуысы фӕрцы самал кӕнӕн уыд ӕрмӕст 100 000 сомы онг кӕмӕн у йӕ аргъ, ахӕм ифтонггӕрзтӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты цӕрджытӕн лӕвар медицинон ӕххуысы паддзахадон программӕмӕ дӕр. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ, дохтыртӕн бахъуаджы сахаты хъуамӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ уа. Ныхас цӕуы арӕнӕвӕрд мадзӕлтты тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ кӕй аргъ фӕфылдӕр уыдзӕн, уыцы медицинон дзауматыл. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты куыст уый тыххӕй нӕ фӕкъуылымпы уыдзӕн, фӕбӕрӕг кодта премьер. Уалдзыгон тауӕн рӕстӕг ӕнӕкъуылымпытӕй уый тыххӕй хицауад снысан кодта сӕрмагонд мадзӕлттӕ. 35 миллиард сомы уӕлӕмхасӕн рахай кӕндзысты льготӕйы хуызы кредиттӕн. Фермертӕн дзы спайда кӕныны фадат уыдзӕн афӕдзы мгъуыдмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзты фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы архайджытӕн Уыдзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ кредит райсыны фадат. Йӕ льготӕйы бӕрц ӕмткӕй райсгӕйӕ 150 миллиард сомы бӕрц. Афтӕмӕй самал кӕндзысты минералон хъацӕнтӕ, зайӕгойтӕ хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ, артаг ӕмӕ тауинӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй субсиди райсынвӕнд чи кӕны, уыцы зӕхкусджыты нымӕц чысыл нӕу. Дзуапдӕттӕг министры фыццаг хӕдивӕг Къусраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уалдзыгон куыстытӕм аграритӕ цӕттӕ сты. После одобрения банками мы отправляем их документы в Москву на согласование для получения кредитов. И уже люди кредиты начали получать. Поэтому в финансах дефицита нет, кредиты есть, средства есть. Поэтому те товаропроизводители, которые желают получить кредит, должны активно поработать в первую очередь с банками и после их одобрения уже приходить к нам, и мы будем их документы отправлять в Москву. Помимо этого, государство еще 12 миллиардов рублей выделило на развитие лизинга. Это тоже очень серьезная мера поддержки для сельского хозяйства. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй райсӕн уыдзӕн ног техникӕ, стӕй заууат кусӕнгарз ногӕй баивын. 2 миллиард ӕмӕ 500 милуан паддзахад рахай кӕндзӕн дзулфыцджытӕн ӕххуысӕн. Компенсаци райсдзысты дзулы ӕргътыл чи не фтауа, уыцы куыстуӕттӕ. Принцип здесь такой: если ты получаешь субсидию, получаешь государственную поддержку, то ты не имеешь права в этот период повышать цену на хлебобулочные изделия. С этой целью государство этот вид господдержки и ввело. Я думаю, что мы будем заключать с Москвой, с Минсельхозом России соглашение, и после этого будем предоставлять эту субсидию хлебопекам, и надеюсь, что эта мера сдержит рост цен на хлебобулочные изделия. Цӕгат Ирыстон бацархайдта «Вышитая карта России», зӕгъгӕ, акцийы. Йӕ сӕйраг хӕс у нӕ бӕстӕйы географион картӕ къухфӕллойы руаджы саразын. Бакуыста йыл ӕрмдӕсны Дауыраты Зӕлинӕ. Проект сӕххӕст кӕнынӕн ын баххуыс кодтой ӕддагон бастдзинӕдты ӕмӕ национ политикӕйы министрад, стӕй республикӕйы хӕлардзинады хӕдзар. Акци фыццаг хатт ацыд фарон Чувашийы. Акцийы хатдзӕгтӕ равдисдзысты Уӕрӕсейы бон Мӕскуыйы. Осетия испокон веков славилась своим золотным шитьем. Поэтому кусочки канвы я отложила в сторону, убрала в ящик и подготовила куски, традиционный тоже опять-таки цвет бордовый, бархата. Подобрала орнамент, подобрала технику исполнения и села с удовольствием за работу. Проект реализуется уже не первый год, насколько я знаю. И с каждым разом он все, скажем так, набирает больше поклонников и больше становится интересным для жителей Российской Федерации. Гыццыл раздӕр ӕй куыд базыдтам, афтӕмӕй Арвы комы фӕндаг байгом хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Бӕлццӕттӕ контролон уадзӕн пункты фӕндаджы байгоммӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты къуырийы бӕрц. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ фарсмӕ балӕууыд Дзӕуджыхъӕуы епархи. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадимӕ иумӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кодтой хъарм хӕринаг. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ильинаг аргъуаны хӕринаггӕнджытӕ зӕрдиагӕй цӕттӕ кӕнынц сихоры хӕрд. Хъуамӕ дзы саходой боныхъӕды аххосӕй Арвы комы фӕндагыл чи баззад, уыцы адӕм. Се хсӕн сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕндзысты хъӕрмхуыпп, адджын гуылтӕ ӕмӕ цайӕ. Ацы акци Дзӕуджыхъӕуккаг епархийӕн фыццаг нӕу. Бацӕттӕ йӕ кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттимӕ. Дины лӕгтӕ самал кодтой сауфагӕ, дзидза, цай ӕмӕ сӕкӕр. Мы трудимся для людей, во славу Божию. Поэтому мы не первый раз уже встречаемся здесь, на этом перевале. Было недавно, в прошлом году, в прошлом году, когда наши священники выходили, трудились, помогали тем, кто попали здесь в такую ситуацию сложную. Поэтому вот и сегодня мы организовали такое же доброе дело, начинание, которое, конечно, нас радует, что мы можем кому-то помочь. Сурен Жамкачан Краснодарӕй у. Къуырийӕ фылдӕр баззад фӕндагыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд адӕмы уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу, уӕддӕр сын ахӕм хуызы ӕрхъуыды ӕхсызгон у. Я сам тоже не ожидал, что вообще палатка здесь будет такая теплая, будет чай, едой угостят, борщом. И там еще какие-то тоже блюда я вижу. Это очень приятно. что так заботятся о нас. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕр сывзӕрд Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй у, уый аххосӕй. Ирыстоны дӕр боныхъӕд хорз нӕу, уары мит, кӕны дымгӕ. Ахӕм ӕххуыс бӕлццӕттӕн ӕнӕмӕнг хъӕугӕ у. Ӕрмӕст дыууӕ боны ӕмгъуыдмӕ хъарм хӕринаг райстой 240 адӕймагӕй фылдӕр. Обеспечиваем людей, ждущие проезда в сторону Грузии, обеспечиваем их теплом и горячим питанием. На протяжении двух дней погодные условия не улучшаются, и поэтому в течение двух дней вот этих вот мы осуществляем вот эту акцию. Боныхъӕд кӕд фӕивдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Йӕ уацары чи бахауд, уыцы адӕмӕн фӕндӕгтыл дарддӕр ӕххуыс кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Регионалон программӕты фӕлгӕты ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цалцӕг кӕнынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Фарон раздӕр азтимӕ абаргӕйӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ бындурон цалцӕджы фиддонтӕ хуыздӕр баххӕст кодтой. Раззагдӕр регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Бындурон цалцӕгмӕ рады цы хуызы ис слӕууӕн ӕмӕ ныридӕгӕн цалцӕггонд цал хӕдзары рцыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Николаевы номыл уынджы хӕдзар йӕ хуыз скалдта. Бӕстыхайы ногӕй баивтой электрон тыхы телтӕ, газ ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ. Фӕивтой йын йе ддаг бакаст дӕр. Рацарӕзтой хӕдзары бындур ӕмӕ ныккӕнд. Уый къухы бафтыд бындурон цалцӕджы регионалон программӕйы фӕлгӕты. Сделали в срок, все нормально. Ну, вот особенно с той стороны, с улицы Пожарского, как красиво. Вот меняли окна везде, пластиковые поставили, двери все поменяли. Рацарӕзт цыд ӕхсӕз мӕйы, йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй цӕрджытӕ разы сты. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани бӕстонӕй бацархайдта, хӕдзары ддаг бакаст аивгӕнгӕйӕ къулӕй цы электрон тыхы телтӕ зындысты, уыдон сӕхи хъӕппӕрисӕй снывыл кодтой, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ хыгъдмӕ нӕ райстой. В планах было у них или нет утеплить. И вот кто на третьем этаже живет, и на последних, вот на четвертых этажах, там вот теперь зимой холодно. Отопление все работает, все, ну, холодно. А зимой холодно, а летом невозможно, душно, жарко. Рацарӕзтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Къостайы проспекты хӕдзары цӕрджытӕ дӕр. Ӕхца дӕр ӕрӕмбырд кодтой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ног хӕтӕлтӕ, ӕддаг бакаст, рудзгуытӕ, хӕстӕг рӕстӕг куыстытӕ райдайдзысты. Фарон бындурон цалцӕгӕн фиддонты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон бахауд раззагдӕрты хыгъдмӕ. Относительно 2020 года это на 15%, а относительно 2019 это почти на 23% произошло увеличение. За 2021 год фондом капитального ремонта по республике было собрано 234 миллиона 343 тысячи рублей, что составило 57% сборов от общего начисления. Специалисттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бындурон цалцӕг ис ӕмгъуыдӕй раздӕр скӕнӕн. Уый фиддонты бӕрц куы фаг кӕна, уӕд хъуыддаг цӕрджытӕн сӕхицӕй аразгӕ у. У нас очень поступает много звонков, течет крыша, там не работает лифт, проводка, течет, отопление не годится. Что все это зависит от нас с вами, потому что на сегодняшний день все собственники квартир, они являются держателями общего имущества, и все это бремя содержания ложится на них. Поэтому чем больше мы соберем денег, тем больше мы сегодня отремонтируем домов. Фарон Цӕгат Ирыстоны сцалцӕг кодтой дыууын фараст бирӕфатерон хӕдзары. Ацы аз фӕнд кӕнынц 47 цӕрӕнуаты рацаразын. Уыдонӕй 25 сцӕттӕ уыдзысты фыццӕгӕм майы онг. Сӕйраг нысан аивдзинадӕй уӕлдай цӕрджытӕн ӕнцон уавӕртӕ скӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут.